Adishatz, brave monde, e plan vienguts dens aqueth navèth numèro de Cara e Cara consacrat a de personalitats institucionaus e culturaus deu 64. Au demiei qu'avem lo Vincenç Javaloyès, adishatz. Adiu. Vincenç Javaloyès, director de l'associacion de prefiguracion de la ciutat, un nom tà tres lòcs qui recamparàn mantuna estructura culturala en lo barri paulin deu Hedàs, en lo site de Sant Vincenç e tanben en los ancians angars de la Sernam. Ò. Corrècte? Ò, a pus près, ò. A pus près, bon, e qu'ei dejà plan. Las prumèras liurasons de locaus qu'èran previstas a l'ora qui'ns parlam, tà l'abòrd de 2020, mes dab lo confinament las causas qu'an dilhèu alentit, non? Ò, qu'ei çò qui s'ei passat, ò. Ben, que vam aver mantuas etapas. La prumèra etapa que serà dilhèu tà la partida associativa de Sent Vincenç, normalament a Nadau o genèr de 2021. Donc Nadau 2020, genèr 2021. Los tres purmèrs immòbles de la partida deu Hedàs, que serà meilèu estiu, seteme 2021. Après, la dusau etapa, Fontaine, la Hont, que serà a l'abòrd 2021. E la darrèra partida, lo 22 de Recabòrda, que serà donc en 2022. Qu'anavi desbrembar, en seteme tanben 2021, tota la partida grana de Sent Vincenç qui poderà arcuélher totas las estructuras, com per exemple las estructuras escolaras. Bon, d'acòrd, taus nòstes espectators qui ne son pas paulins, dilhèu descríver drin los sites. Que podem dire, i a tres sites o dus sites e miei, qu'ei tad aquò que disèvi a pus près, qu'avem un site qui ei dens lo barri istoric de Pau, au baish deu castèth, on que vam aver sheis immòbles, e aquiu que va i aver ua pièla de causas, que podem parlar deu centre d'interpretacion, deu bar, deu restaurant, d'ua libreria, deu centre de creacion musicau, deu talhèr de practicas culturaus e de burèus mutualizats e d'espacis mutualizats entre un trentenat d'estructuras, aquò qu'ei lo purmèr pòle, e qu'avem un segond pòle qui ei mei deu costat de las Salas de Pau, qu'èm tostemps dens lo centre de vila, mes mei au nòrd. Aquiu que i averà l'ensemble Sent Vincenç, on i averà tanben burèus, mes tanben, ben, lo collègi Calandreta, l'escòla Calandreta Paulina, los burèus deu CFPÒC, etcetèra, etcetèra. E, enfin, la mitat qu'ei lo darrèr, la Sernam. La Sernam n'ei pas un projècte portat per la ciutat, mes per contra qu'avem duas estructuras, e ne son pas estructuras granas, totun importantas, n'ei pas pr'amor que soi a aqueth micro qu'ac disi, e donc ÒcProd e Contem qui's van installar dens la Sernam, e l'idèia qu'ei de crear un ligam, un pont hòrt entre aqueth tèrç lòc de las industrias creativas e la ciutat creativa de la cultura biarnesa, donc la ciutat. Emplegar lo tèrme de tèrç lòc, quau definicion e donaratz? Alors, qu'ei com tots los mots de mòda, que vòu díser hèra de causas. Un tèrç lòc, a la debuta, qu'ei un, a la tota debuta, a la tota debuta, los sociològs qu'an parlat deu tèrç lòc, lo purmèr tèrç lòc qu'ei un bar. Qu'ei un endret entre l'endret on tribalhas e l'endret on dromes. Voilà. Lo tèrç lòc qu'ei un endret qui ei traversat per mantuas foncions, foncions sociaus, tanben comerciaus e tanben d'associacion mei generau. Lo mot tèrç lòc qu'ei vadut hèra emplegat, los mei coneguts que podem parlar de la Belle de Mai a Marselha o deu Lieu Unique a Nantes o de Darwin a Bordèu. Lo tèrç lòc qu'ei quan i a ua cooperativa, un grop d'estructuras qui vòlen demorar dens un endret, desvolopar la lor pròpra activitat, ua activitat comuna a tots e tanben ua activitat qui pòt perméter ath public de s'amassar. Donc, que vòu díser espaci de coworking, espaci on lo monde e's crotza, espaci ibride, on se mesclan e on las activitats, ben, de cadun que pòden crear d'autas activitats navèras. Bon, qu'ei un projècte enòrme, que podem díser, donc, a l'escala de Pau, que n'i a pas que cinc o sheis, donc, a l'escala, donc, de l'exagòn. Donc, ei un projècte qu'ei gessit a la basa de la societat civila o de la mairia de Pau? I a, qu'ei tostemps, qu'ei l'uòu o la garia, quoi, qu'ei tostemps complicat de díser, jo n'i èri pas a la debuta, qu'i a vertat la mairia de Pau qui avè aqueths locaus qui èran vielhs e a cada, qu'avèn un projècte de renovacion qui èra dens ua logica de renovacion urbana deu quartièr, deu barri deu Hedàs, e en medish temps, a un moment drin complicat tau mitan de las relacions qu'ac cau díser, entre la comunautat, la collectivitat e lo mitan occitanista, e ben, i avó un encontre e ua coconstruccion d'aqueth projècte. Relacions complicadas de quin òrdre? Ben, causas de politica, qu'ei tostemps complicat enter lo mitan associatiu, ua navèra majoritat, que's calè drin espiar, essajar de tribalhar amassa, sustot après ua tempsada hèra longa, on èra ua auta majoritat a Pau. Donc, quan disi complicat, qu'èra de mesa en plaça de dialòg entre ua navèra majoritat, un navèth maire e un mitan associatiu qui ei installat a Pau desempuish annadas. Carnaval que hè 35 ans qu'i son, l'Ostau que deu estar 40, Calandreta 40 tanben, donc, e donc, pendent dus ans, e ben, qu'i avó discutidas formaus e informaus, e qu'ei arribat ad aquò, de's díser, bon, qu'avem aqueres dus ensembles, l'idèia qu'ei d'amassar lo mitan sancèr e de portar un projècte cooperatiu. E donc, que s'i èm, qu'ei la prefiguracion qui's contunha e qui va continuar dinc a 2021. Bon, donc los occitanistas qu'an hèit la patz dab Mossur Bayrou. Si ac dises atau, eh? Lo projècte quin serà finançat, per'mor que calerà, supausi, donc, ressorsas umanas tà har virar, per'mor que serà ua maquina de las beròias, donc, voilà. Ben, aquiu qu'èm dens la prefiguracion e dens lo montatge financièr, que podem díser, aquiu qu'entram clarament dens un esquèma d'economia sociala e solidària, qu'ei a díser, a puish près, que serà finançat per subvencions publicas, pr'amor qu'avem dens lo mitan o ciutat que portarà missions qui son de las politicas publicas, subvencions qu'avem dejà, que mantuas estructuras qu'an. Après, un tèrç de contribucion, de contribucion deus membres, deus sòcis de la ciutat, qui contribucion de cap au loguèr, de cap a foncions mutualizadas tanben, e, enfin, un tèrç, a puish près, que poderem díser d'activitat comerciau, qui seràn portadas per la ciutat o coportables dab d'autres pilòtes. Aquiu que son las granas massas e aquiu, justament, qu'èm en trin de tribalhar sus detalh de tot aquerò. Tribalhatz tanben, supausi, sus la governança, quin es va organizar? Ò, qu'ei, ben, lo men ròtle, la mia mission, qu'ei de montar un modèl economic, montar un modèl juridic, un programa d'activitat previsionau e un modèl de governança. La decision qu'estó presa de començar peu modèl economic, tà saber çò qui vam har. E après, de tribalhar suu mòde de governança, suu modèl juridic, qui n'ei pas, ne serà pas associatiu, de çò qui vedem, que seré mei ua societat cooperativa, e après lo programa d'activitat. Çò qui ei de díser que l'associacion de prefiguracion de la ciutat qu'amassa totas las estructuras, mes dens los sons estatuts que i a mòrt programada, qu'ei a díser, lo son tribalh qu'ei de réner ua còpia dab tots aqueths elements e quitament las questions de governança. E un còp balhat aquera arquitectura, e ben que va crebar e que va balhar naishença, que va balhar la lutz, donc, ad aquera ciutat qui serà definida per la totalitat de las estructuras qui an tribalhat suu projècte. E aquera ciutat qu'ei d'ample, b'ei de díser, bearnesa, donc qu'ei d'ample departamentau, donc n'i a pas un risc a tot concentrar atau dens la vila de Pau? Non, pr'amor, purmèra causa, solide, qu'ei ciutat de la cultura, que, voilà, qu'èm en Biarn, n'at vam pas escóner. Après, aquera ciutat qu'a purmèr coma mission de desvelopar la soa accion e d'estar, sustot, au servici deus sons membres. E dens los membres, i a estructuras regionaus, locaus, interregionaus. Donc, la ciutat n'ei pas ua estructura qui va remplaçar las autas, qu'ei mei un sostien en aquera estructura. Jo que soi a pensar que la ciutat sus, dens l'encastre deu departament de la vila de Pau que va har lo son tribalh, un tribalh que las estructuras balharà, mes sustot que va perméter a totas las estructuras d'estar sostiengudas de faiçon mutualizada, eficaça, e tà perméter a tota aquera estructura de faiçon mei aisida, mei eficaç de har la lor mission au nivèu regionau, interregionau o europèu, pr'amor que vam cercar tanben projèctes transfrontalièrs, etcetèra. Bon, d'acòrd. Tà tornar sus vos personaument, qu'ètz un professor dens l'amna, podem díser, hein, donc, oui, oui, oui. Ensenhaire de francés, donc ensenhaire de letras, donc, De letras classicas, donc latin, grèc e francés, e qu'èi hèit un professor d'occitan tà lançar quauques opcions per ací o per delà, hein. Voilà, especiaument, donc, al licèu francés de L'Avana, si me rapèli ben. Oui, oui, aquiu qu'èi hèit tanben un de filosofia, tanben, pr'amor. Donc, avètz tanben gravitat en çò de l'ESS, hein, Economia Sociala e Solidària, especiaument, donc, costat deu collectiu Sai, e tanben Carnaval Pantalonada, que'n foguèt, que n'estot, donc, copresident. Bon, qu'avètz hèit la vòsta causida enter monde de l'ensenhament e monde associatiu? Non, n'ei pas ua causida definitiva, qu'èri professor, qu'èri responsable associatiu. I a aqueth projècte de la ciutat qui apareishó. Jo qui èri copresident de la Carnaval Biarnés, coma responsable associatiu. I a avut la creacion du pòste de prefigurator e que me soi dit, bon, que's tenta. E donc, que me soi hicat en disponibilitat de l'Educacion Nacionala, qu'ei ua beròia benalèia, e que vederam si demori o pas. Que vederam tanben si lo monde e'm vòu guardar tanben. Que vederam çò qu'ei aqueth projècte tanben. Donc, qu'ei ua benalèia, dilhèu pontuau, dilhèu mei durable, mès que vederam, que vederam çò qui bastiram. Suspens. Mercé plan, Vincenç Lavarruèra. Mercé, Sèrra. E mercés a vosautes e a vosautas, e tà las prumèras.